July mas phai tongha khajan ta kubukuk Komola Musambi Malta tabo belai khana sar sani tongnai bwthai tornai bagai bwthai twirinani bagai bwthai nai thognai bagai khali taisa thainani bagai boni bagai bono tabo chati kabang rina sinangnai maikai bwthai kabang thai tongkha hinkle baikle chathai krile ongnai tini kamlaman thogya khana kamlaman thogya bwthai torya ongai thangpai tongkha ani arole Ninaro tongikle nong samung tangnani joramano hinke nong kisani ni Komolawo sarinani Musambiwo sarinani satyok jabadi Nini Komola Musambi belaikano tori tongpaikana monani musujagi tongkana a jorawo nong bono naikani khlaina sinangnai naigre di kisamisya Khajan takubukuk nini agriculture horticulture যেখানে টঙার থাঙে অফিসারনো সঙ্গে তাবো কমলা বুফাঙো তামো সারিনাই মুসাম্বি বুফাঙো তামো সারিনাই তামো বিথি ওয়াঠি রিনাই বিথি বরাই রিনা সিনাং সকনাই বিথি বরাই রিয়াকে নং মাসে বাবাইসি থাংনাই নং বেপা কমলা মুসাম্বিও নাইদে তাবো বিথি বরাই ওয়াতি বিসিং ওরাম মোরাম নাইতো গই মারিনাই হায়কে হাইকলাই মেওয়া বাই কুসুব জাংনাই ও মেওয়া কুসুব মানে গান্ধী পোকা কুসুব ফাইনাই Khajan takubukuk tai kaisa kok video na kisa pairi nai japadi video na naiyawo ordek mordek ko comment rok sei laikle video bai got hogya video bai kathaya video bai kathaja comment no salakok salaina ni belai khan tongthogo suijal nei ang kaisa video rika miyawo Aro gulmoris hinlai paika a bidu bising gulmoris no kosol kabangma kok salaijak tong gulmoris bai suijal pherlayu khajan takubukuk boni bagai tini Komola Musambi Malta sathai rithana bahna kisa naijapai di kuplong laye oma haika jodi ni nara thai tong engka bondo to sathai mari nai bole takubukuk bondo sathai riaka bayong nai ba basa kubung no sathai kabang riak lai Bumala bahika kathang tong nai ba Haya do ba Wagma bersa 12 ta rok ba o 15 ta rok ba o inka bumana belai sathai kabang rina nang ka se bersa dot masau hai si kok Hinke khajan takubukuk sung oro sarina ni tamo sari lene bono salai nai Nai di ko Wabo korei ani yagul bo korei oba hawo si sungjagi tongsu Tinle abono kisa sungsai rigradi ma haiklayoi phangsa phongso thaijao khajan takubuko hinkle sung tabo sarni kok salai sinai sini tripura hastebo buine hani hai no division block district wise fertilizer imani fertilizer obab tongmani ba bangthai yaungmani ha bising ma hainok jago Ani ompi block by nini jompui block ba jo ani omorpor subdivision by jompui subdivision kisa fel lainai bithibrai rithana chathai rithana ani yang kle chathai ni nai fertilizer nai bono tai o insecticide ba pesticide no bithi hinai blai bithi fungicide no bithi hinai do khajan takubuko Hinkle sarno rina ni bagai kinto ang samani bai nini Komola phang Musambi phang gadal glak gothok glak Ani oro kaisa koisu sar kom nangnai kaisa koisu sar beshi nangnai Ani gana gini sar cinema ni ongka urea muriate potash tai super phosphate Tabo sunga katham sar bai si Komola waisu sari woi Sari ka hinlai tongo waiso insect ba pesticide bithi o esisu fungicide bithi ro Yong bo kabangma tongo dal bidal ni fungus bo dal bidal tong Kaisa bithi oi ta kaisa bithi ria hinke haina hai bemar amar yongsa koksa phainai Dukano bithi phalnai rok nono tamo sanai nono bang yong bithi rorka Bo yong bo bithi be dakti thang abo to song silailia Sung officer no sung yawoi dogana thangai no bithi pailaika dogandar siu haifano bone aro bithi kari hinka bo phalna ni bagai bo zero homane abono sinang matu bonai hinka nang sia ba ani koi mongkle
ni rangkok puisa bayi thangnai no ani kok bai besi samung tangi ka te khoroksani kok bai samung tang nong saijung surungoi rungi phaina nangnai nono sabo phurungkuknai himalaya chini kok thaisa thuisuna tuyui nong thangai kle agriculture officer horticulture officer nini phol bibag ni borok sanai buphango sar baike sari borok sanai Komola buphang nai di oro tabo sarinani kok phailai thano komola buphanga bwthai nai jadi omo kintu komola kotore bwthai sikin naithok tai thaisa thuisu khagi chanane bagi kaijamani jaga kuriyo beser busur kaimasi do jaga kuriyo phangsa phungsu kaimasi takhok bukhok jaga tongoi tongka hengkle to ang chatiyogoi nai khamon Fiaba buphang wa phangna chatiyog naimani jaga kuriyo si kabangma borok bang thothok ma tongjago bangya phangsasi lasimung tari jabadi anle phangsasi buphangko hengke ning phangsa buphang baisi kokotor sai tongjawang sarinani kok ang tabo sarinani jogal paikha tamo sarina himalaya oro ang tasing samane muriate potash super phosphate tai kisa urea tai tamorinai musukhi belai kabang khayoi 30 kg rok rinai buphang to kotorika 30 kg 25 kg 10 kg 12 kg amai ka 15 kg 50 kg haika panari nai oma haika rite tai tama tong himalaya oro tai kubun chathai bu tonga tabo buron rina nangnai tolabo buron rina nangnai buron bu samung nangko bono tabo magnesium tongko oma haika kabang ma chikon chathai tongo rina sinanai khajanta ko boko nini komola kabang kaijak tongo tripura hasteo kok borok sanai ro hate kusu tongnai ro hatayo tongnai ro hapongo tongnai ro hadugo tongnai ro komola na belaika hamjago komola hamjagingke komola no nong treatment khaina sinangnai nong komola treatment khlaiya komola na hamjago komola na kulo yongsa kuksa na kulo Mia ani kamini thaichu bagan kotorni borok taklai belaika na amropoli shokkani chau amropoli ba bisi burum no shoknai bisi burum no shoknai bisi burum yong mai chajaknai bisi burum bo chokrainai phatenai boni chathai obab tongkha ingla khajanta ko bukhok ani video naine rana belaika hambai mareo bangthai apano kharasa khoruksu phano belaika na nanglai jagang bai ano subai tongo ano subana na belaika hambai phangsa bai jodi ang observation khai tongo hengka phangsa bai jodi naikani khai tong ingkle tamani bagai ani video no hamja gyang nai ba khajanta ko bukhok obo phangsa ta kese variety obo dieback tongo obo bumungsan sayang bono treatment khlaite rungte bo masa kha thokka ingka sang boni bumungsanai chini India ne obo oma haiklai obo ki komola bagan da tongnai ba komola lengda tongnai oma ge thaisu mother plant ni sinina da tongnai na oro nini musambi tongnai na oro thaisu nadi ko yang oro ga thaisu bufang jaga kerija jaga nango anile jaga nango 50 kanir moto kebu jaga ganang rok kingke samung tangi mano ang to tangi me ya oma haikai phangsa phungni komola tonga nara pakistani komola tongo african komola tongo nagpur ni india ni komola tongo khajanta ko shodo musambi phunai ya komola bo taklain chimi phungana chenga hingke sung tabo sari lainani nini officer ni koknai sari di haika kokdok bai kereng di angmo phangsa phungso sari tongo je saya sugya ang rima haika nang bai ang gdal lai ri lai kai thaise thuisu pan kabang bathagano phia ba bathai kabang ingka oma haika bathai thai tong ingka oma haika bathai thai tong ingka nang bono sathai riale tongi simaya kajanta ko boko sini bormora 18 mora longtare mora kabang mau mai ko komla thaijak tong monei lai tong layo komla phalai somai ke kisa mok lai thang layo boni karon nongka komola tamosan chathai bemar bosumiyo bono doctor tubra nang biticharina nang moti rokokse hatai kusubu tabo masing ya tabongka sajlang wati rubru phaitong tabo sarrimano bono sara bosoro waini sarri thana bisisau waini sarri thana जों दाबो बिसिसाव वाइसा सारिवानो वाइसा आ वाइसा सारिमानो जों नांकुमा जातखारिवानो
से नांगौमा जा सारनि बुमं सावै नों बाय आं हासालं लायनाय सोकां सोलोंलायग्रानो फायदि ताखौ सार रिलायनाय सार अजनै हिंगे ताबा केमिकेल सार रिथायावै नों ब्लाइ कसक मुस्कि कसक सार सोनामना नांनाय ब्लाइ कसक गंखा मोसौ निस्लायपानो मानथगै दं गसिना आरो फायदि हिंगे ब्लाइ कसक सार जि सोलोंलायना लायग्रानो बायका ब्लाइ कसक सार सोनामलायनाय आमा हिंगा सिनि कमला मुसाम्बि थाइजौ रक गाहामखाय थाइनायनि बागै बेसखाङो सुजुग मोननाय जतनो ना हाय सिबाय रेमा बिसिङै आंनि भिडिअ आरो मथाइ रिखा हामबाय।